Дамир Попов, Мегина Кангаласский улус, Күндүл Карбаканов. Ахсаан биир нол Кангалас хамаандата Бүлүү хамаандатын биир баал соҕустаах кыайан иһэр. Дамир Попов бу айан үс хатын улахан түһүлгэтигэр бэргэн оонньуулара диэн ыччаттарга ыытыллар төрүт многоборье биэс көрүҥ кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэни ылыммыта. Итини ыытыллааччыта Күндүл Карбаканов хас биирдии многоборье күрэҕэ диэн буолла даҕаны дьэ Күндүл Первый балл получает Күндүл Карбаканов, борец в синем трико, от синего угла. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла хапсыһыытыгар саан биир нол Күндүл Карбаканов эрэллээхтик хапсыыны баайан иһэр. Ол эрэн Томана Дамир Попов командатыгар кыайыыны аҕалыан баҕарар буоллаҕына кыайыыны ситиһиэхтээх даҕаны балтараа мүнүүтэ хаалла кини кыайыы иһин хамнаныылары оҥороро. Бэйэтэ көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктаммыта. Дамир Попов билигин Леонид Филиппов салалтатынан И Күндүл Карбаканов выиграл схватку. И между командами Мегина Кангаласского улуса и Вилюйского улуса счет пока равный 1-1. Все решает третья схватка.